Nüüd järgneva lehekülje peal siis saan valida järgmisi seadeid. Kõigepealt on video info. Kui ma klikin siin nupul Options, siis ma saan panna siin videole külge siis lisainfot. Panen siin näiteks ekraani videod, autor information, ehk siis autori kohta infot. See on mul siin juba olemas. Juhul kui kasutan iTunes, siis ka selle seaded. Seda ma ei tee. Seejärel OK. Saan valida omakorda, kas ma soovin luua ka SCORM-i paketi, nii et sellisel juhul ma panen siia sisse linnukese ja mul on avanud võimalus siis options seadetele, see on määrata selle seadet ja ka SCORM-i versioon siis 1.2 või 2004, antud juhul ma SCORM-iks seda ei tee. Saan panna ka vesikleebise, watermark, include watermark, klikides nupul options saan määrata selle seadet, kus kohas see paikneb, kui suur see on, kas ta on ka läbipaistev ja nii edasi, cancel. Ja seejärel siis on siin viimane sektsioon HTML-i sektsioon. Üldjuhul, kui me valime Flashi formaadi, siis on automaatselt meil seotud HTML-failiga, mis siis tähendab seda, et lisaks videofailile, mis siis on MP4, luuakse meil ka HTML-fail. Ehk sest HTML-failist me saame käivitada siis omaette playeris. See HTML-fail laeb ka playeri SVF-i, mis on ka siin kaasa pantud ja käivitab selles playeri aknas siis MP4 faili, videofaili alles. Aga seda MP4 faili on muidugi võimalik ka üksiti vaadata oma arvutis, ilma et me peaksime seda HTML-ina käivitama. Aga kui veebikeskkonda seda tahame laadida, siis on sellise paketi loomine nagu vast kõige lihtsam. Nii et Flashi formaatide juures on see hallikas ja see on automaatselt valitud. Juhul kui me teeme näiteks AVI faili, siis seal on võimalik öelda, kas me tahame seda HTML faili või mitte. Ja HTML options, see on lihtsalt HTML lehe pealkiri, et kui see HTML-leht käivitatakse, siis mis on see pealkiri? See on siin siis antud juhul siin paani pealkiri ekraani videod minul. Nii et on võimalik seda ka muuta. Et vaikimisi on siin Camtasia Studio cancel. Ja seejärel jälle next. Nüüd ma saan valida, kuhu ma tahan seda eksportida. Panen siin asukoha. Üldjuhul ma kasutan HTML-faili juures index-nimelist faili. Kas need failid veel selles kataloogis pannakse mingis alamkataloogi, seda ma teha ei taha. Kas näidatakse mulle hiljem ka kokkuvõtet sellest ekspordist, näiteks faili maht ja nii edasi, no see võib sisse jääda. Kas käivitatakse video kohe peale eksporti, see on üldjuhul mul maha võetud ja kas soovin seda videot üle saalida kohe FTP-sse, seda ma teha ei taha. Ja siin all näidatakse antud juhul, millised failid luuakse. Ja mõistagi mul seda kataloogi, kuhu ma tahan salvestada võimalik lihtsalt openiga ja näitan siis save as dialoogis nüüd selle kataloogi asukoha, kuhu ma tahan seda salvestada. Panen cancel. Mul on võimalik enne kui ma nüüd finishi peal klikin ka vaadata preview. Ehk siis see on circa 30 sekundiline video eelvaade, et kas ma olen sellega rahul nende seadetega, mis ma siis olen teinud, et ega ma midagi ära ei unustanud. Praegusel juhul peaks olema kõik paigas, nii peaks toimima, aga kui alles õpite kasutama Camtasia Studiot, siis on see preview nagu selles mõttes üsna asjalik asi. Et vastasel juhul ma võib-olla ootan siin 10-15, miks mitte ka võib-olla pool tundi selleks, et see lõppvideo, mis on ütleme kuni 10 minutit, mida pikem video, seda rohkem võtab aega selle konverteerimine ja siis näen, et ma olen midagi ära unustanud. Nii et seetõttu on see preview nagu asjalik. Aga praegu siis klikin finishi peal. Mul näidatakse veel teada, et juhul kui ma siis käsitsi trükkisin selle kataloogi nime, et seda kataloogi mul antud juhul ei eksisteeri, et kas Camtasia Studio loob selle mulle, panen yesi peale ja seejärel alustatakse konverteerimise protseduuriga. Nii et selline väike aken on siin ees. Ja kui video konverteerimine on lõppenud, siis näidatakse meile kokkuvõtet, et millised failid loodi, kuhu need loodi, mis on selle paketi suurus, nende failide maht siis kokku, milliseid seade me kasutasime, nii et lihtsalt üks kokkuvõte. Ja seejärel saan klikida nupul Open Production Folder, mis siis avab lihtsalt selle kataloogi, kuhu ta salvestas selle info. Muidugi ma võin ka Windows Exploreriga selle lihtsalt avada, aga antud juhul siis lihtsam on klikida selle nupul. Loodi siis 7 faili antud juhul ja vastava nimetusega, mis ma siis andsin. Minul on siis index selle nimetus ja saan vaadata, kas see video ka siis töötab. Teen topeltklõpsu selle peal. Video läheb käima. Siin näidatakse taustal mul siis selle video algus kaadrit. Antud juhul langeb see kokku siis sissejuhatava slaidiga. Ja mul on siin sellise konverteerimise seadete juures. Ma kasutasin seda OLA varianti. On mul siis selline suur maha mängimist kuulutav nupuke. Klikin selle peal ja video läheb käima. Ja nüüd hakkad
hakatakse juba tegevusi lindistama. Panen siit mõne akna kinni. Juhul kui kasutatakse lindistamist üle terve ekraani. Ma võtsin heli maha antud juhul, et siis saaksin veel paar märkus teha selle video juures. Et kui ma soovin videot nüüd üle terve ekraani vaadata, siis klikin sellel all paremus nurgas oleval nupul. Nii et nüüd video mängib mul üle terve ekraani mugavalt. Kui ma tahan siit väljuda, siis ma klikin selle samal nupul. Lisaks ma näen siis ka subtiitreid. Subtiitreid on võimalik välja lülitada või sisse lülitada siis selle CC nupu abil, nii et peidetakse. Klikku uuesti, jälle näidatakse. Ja mul on võimalik videos ka siis otsida. Kuna ma valisin selle seade, siis ma saan trükkida siia otsingu kasti, näiteks sõna stop. Ja mulle kuvatakse nüüd terve nimekiri, kus kohast leiti siis minu jutu sees sõna stop. Ja saan siis nüüd hüpata jällegi sellesse punkti ajas. Lisaks on mul ka siin siis need peatükid, mis võimaldavad jällegi mul hüpata mind huvitavasse sektsiooni videos. Nendele on võimalik panna siis ka numbrid või tähed ette, kuidas kellegile meeldib. Ma panen selle akna kinni, akna väikseks. Ja kuna ma nägin, et see video on korrektselt välja tulnud, siis on mul mõistlik luua ka Create Production Preset, kui mul seda juba ei ole. Nii et klikin nupul Create Production Preset, panen nimeks siin siis taas ja näide näiteks, võin panna siia ka kirjelduse, et antud juhul siis ma kasutan kindlaid seadeid selleks, et videot hiljem kiiremini luua. Panen OK seejärel, seejärel sellest dialoogist lähen välja, mis moodi see kiirem loomine siis välja näeb. Et ma klikin endiselt selle Produce and Share pea, aga selle asemel, et ma nüüd hakkan Custom Production Settings alt jätkama. Ma otsin siit üles nüüd nimekirjas Camtasia näide ja seejärel võtan Next. Mul juba näidatakse teada, et kas ma tõesti seda PIP videot siis ei soovigi oma videosse panna. Ei soovi, jah. Panen Yesi peale ja jäetakse kõik need vahe dialoogid vahele, sest need on nende seadetega meelde jäänud ja saan juba valida lihtsalt asukoha, kuhu see konverteerimine luuakse. Aga ma lähen siit siis antud juhul välja Canceliga.